Уӕ изӕр хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ! Базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Абон арфӕтӕ исынц аразджытӕ. Уыдон фӕрцы республикӕйы арӕзт цӕуынц ног хӕдзӕрттӕ, скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕ. Арӕзтад у вазыгджын процесс, кӕцы домы дзӕвгар рӕстӕг. Алкӕцы этапы дӕр куыстытӕ хӕс кӕнынц хицӕн фӕдыздӕхӕнты специалисттӕ. Уыдонӕй алчидӕр дзуапп дӕтты йӕхи фадыджы куыстӕн. Кӕд скусдзӕн хъӕбӕр цардуагон быроны полигон, нӕ исӕн къорд бӕрӕг кодта, скъуыддзаг кӕд ӕрцӕудзӕн республикӕйы цӕрджыты проблемӕ. Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд фотоконкурс «Южная Осетия 2022». Ацы бонты мах мысӕм 2008 азы республикӕйы хъахъхъӕнджытӕй чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Агрессоры амӕттӕгтӕ систы сабыр цӕрӕг адӕм дӕр, уыдон рохгонд никуы уыдзысты. Ӕрымысӕм та дӕсӕм августӕй иуӕндӕсӕм августмӕ цы цаутӕ цыд, уыдон. Ӕхсӕвы дӕсӕм августӕй иуӕндӕсӕм августмӕ горӕт Цхинвал ногӕй ӕхсын райдыдтой. Фехстой ӕмӕ ӕрыппӕрстой дыууӕ уырыссаг хӕдтӕхӕджы. Горӕт уыд гуманитарон катастрофӕмӕ ӕввахс. Нӕ уыд дон, хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ хостӕ. Иуӕндӕсӕм августы Цхинвалмӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн ӕрбахӕццӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гуманитарон ӕххуыс. Адӕмы уавӕртӕ ӕмӕ авналӕнтӕ фӕрогдӕр сты. Иуӕндӕсӕм августы сихормӕ ӕввахс Цхинвал уыд Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕдты цӕстдарды бын. Кӕд ӕмӕ Уӕрӕсейы операци йӕ кӕронмӕ хӕстӕг уыд, уӕддӕр ма Гуырдзыстоны тыхӕйисджыты хицӕн къордтӕ ӕрӕмбӕхстысты арӕнгӕрон хъӕуты ӕмӕ ма-иу райхъуыст иугай ӕхстытӕ. Саакашвили тынг хорз ӕмбӕрста, йӕ архӕйдтытӕ йӕ хорзмӕ кӕй не ркӕндзысты, фӕлӕ уӕддӕр нӕ тагъд кодта йе фсӕдтӕ акӕнынмӕ. Гуырдзиаг афицертӕ куы бамбӕрстой сӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕнын сӕ къухты нал бафтдзӕн, уӕд ныууагътой сӕ позицитӕ, стӕй ма сӕ техникӕ ӕмӕ ӕхсӕнгӕрзтӕ дӕр ӕмӕ лидзынмӕ фесты. Уӕрӕсейы ӕфсӕдтӕ райдыдтой Гуырдзыстоны ӕрдӕм цӕуын, сӕ разӕй тӕппуддӕр хъусау лыгъдысты ӕртӕ боны размӕ сӕхи хъайтартӕ чи хуыдта, уыцы гуырдзиӕгтӕ. Тбилисы уыд паникӕ. Сӕ къухдариуӕгад дӕр ӕмӕ адӕм дӕр хорз ӕмбӕрстой, Ирыстонимӕ хӕст сӕ хорзмӕ кӕй не ркӕндзӕн. Цхинвал дӕр ӕмӕ ӕввахс хъӕутӕ дӕр изӕрырдӕм сӕрибаргонд ӕрцыдысты знаджы ӕфсӕдтӕй. Иу уыд хӕдбардзинадмӕ фидар къахдзӕф, Хӕдбардзинадмӕ кӕцы нӕ къухы кӕронмӕ бафтыд дыууӕ мин азы дыууын ӕхсӕзӕм августы. Чертхъоты Регина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон у аразджыты профессионалон бон, фӕлӕ сӕ бӕрӕгбонмӕ нӕ кӕсгӕйӕ сты сӕ куысты уӕлхъус. Сӕ разы лӕууы ахсджиаг хӕс, рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй хъӕуы алыхуызон объекттӕ саразын. Афтӕмӕй стыр хайбавӕрд хӕссынц республикӕйы размӕцыдмӕ. Ӕхсиды куыст кусджытӕ аразынц цӕрӕн комплекс ӕмӕ кӕд абон уыдон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕйӕ сӕ куыстӕй уысмы бӕрц дӕр не рлӕууыдысты. Архайынц, цӕмӕй объект афоныл эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа. Арӕзтад у вазыгджын процесс, кӕцы домы дзӕвгар рӕстӕг. Алкӕцы этапы дӕр куыстытӕ хӕс кӕнынц хицӕн фӕдыздӕхӕнты специалисттӕ. Уыдонӕй алчидӕр дзуапп дӕтты йӕхи фадыджы куыстӕн. Коцты Мурат краныл кусы бирӕ азты. Бӕрнон хъуыддаг домы лӕмбынӕгдзинад. Йӕ архайдимӕ баст у арӕзтадон фӕзуаты ӕрмӕджытӕ ӕмӕ адӕмы ӕдасдзинад. Иу ӕнӕарӕхст фезмӕлд ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ кӕм не мбӕлы, уыцы бынаты ӕвӕрд ӕрцӕуой. Сложно, но сложностей тоже не бывает. Если любишь работу, если она тебе интересна, то, конечно, нужно поработать. Ну, с бригадой друг друга мы понимаем, так что мне легко. Уважение у нас есть, можно и пошутить, и отдохнуть вместе можно. В общем, у нас в этом плане все хорошо. Взаимопонимание есть. Ӕрвылбон дӕр райсомӕй изӕрмӕ краныл кусӕг йӕ куыст кӕны фарастуӕладзыгон бӕстыхайы бӕрзӕндӕн бынаты. Иу ныхасӕй у тӕссаг професси, фӕлӕ Мурат зоны, командӕ куы зона ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ куы ӕххӕст кӕна, уӕд проблемӕтӕ нӕ уыдзӕн. Техника безопасности, конечно, превыше всего. И, конечно, потом поднимаемся, работаем. Начинаем с раствора, с кирпича, перестановки какие-то внутри стройки. Ну, естественно, обеспечить всех работой, чтобы никто не стоял. Каждый приходит сюда, чтобы что-то заработать, наверное. Систӕ самайыны фӕстӕ куыстмӕ ӕрӕвналынц сӕрдджытӕ, плиткӕ ӕвӕрджытӕ, электриктӕ. Мидӕггагон куыстытӕ дӕр арӕзтады сты ахсджиаг хай. Уымӕн ӕмӕ уыцы куыстытимӕ баст сты фатерты цардуагон уавӕртӕ ӕмӕ бӕстыхайы ӕддаг хуыз. Карсанты Руслан систӕ цӕрдӕгӕй кусы 25 азӕй фылдӕр ӕмӕ йӕ архайдӕй у райгонд. 25 лет кӕнын штукатурка, даже 30 лет. Зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ кусын бӕм. Тынг ын чыру, прям борӕ. Прям борӕ тоздырым. Сӕрдӕджы сӕйраг хӕс у систӕ раст ӕнӕ дызгъуынтӕй байсӕрдын. Афтӕ куыннӕ уа, уӕд систы хъӕндзинӕдтӕ уайтагъддӕр фӕбӕрӕг уыдзысты. Уый у лыстӕг куыст, цӕмӕй цемент ӕмӕ змисы змӕст систыл раст ныххӕца, уый тыххӕй хъӕуы стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ уарзай дӕ куыст дӕр. Дзӕвгар рӕстӕджы арӕзтады кусы Чъерджиаты Барис дӕр. Кусын райдыдта хуымӕтӕг кусӕгӕй, ныр та у арӕзтадон объекты къухдариуӕггӕнӕг. И каменщиком работал, начинал когда, и сварщиком работал. Большая ответственность – это следить за качеством и беречь людей. Хуссар Ирыстоны аразджытӕ сӕ официалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц 2015 азӕй фӕстӕмӕ. Аразӕджы професси у актуалон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Нӕ бӕстӕйы алыхуызон арӕзтадон компаниты кусы 300-йӕ фылдӕр адӕймаджы. Строители, коллеги мои, это представители одной из самых мирных и созидательных профессий. Вот. И за прошедшие годы в республике было немало сделано строителями, более построены десятки километров инженерных сетей, почти 8 десятков улиц было благоустроено в городе Цхинвал. Это множество объектов и социального назначения. Вот и мне бы хотелось пожелать своим коллегам, чтобы и в дальнейшем они добросовестно еще лучше выполняли взятые на себя обязательства. Хуссар Ирыстоны дарддӕр дӕр арӕзт цӕуынц ног объекттӕ ӕмӕ кусджытӕн разӕй ис бирӕ фыдӕбон. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта арӕзтады фадыджы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Цитатӕ: Аразджыты, проекттӕ цӕттӕгӕнджыты, архитектортӕ ӕмӕ арӕзтады фадыджы ӕндӕр специалистты куыст ӕнцон нӕу. Сӕ цӕсгомджын архайдимӕ баст у республикӕйы социалон-экономикон райрӕзт ӕмӕ ахсджиаг у, цӕмӕй дарддӕр дӕр сӕ куыст ӕххӕст кӕной ахӕм хуызы. Уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны фӕзындзысты ног цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, ахуырадон, культурон ӕмӕ спортивон объекттӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Республикӕйы аразджытӕ ма сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодтой хицауады сӕрдар Джуссойты Константин ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константины къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд кусӕгон ӕмбырд. Хицауады сӕрдар раразмӕ кодта фӕндон хъӕууон хӕдзарадон зӕххытӕй эффективонӕй пайда кӕныны ӕмӕ Аунеуы хъӕуы ӕхсыры фермӕ сӕндидзын кӕныны тыххӕй фарстытыл бакусыны фӕдыл. Цӕвиттон, уымӕн йӕ рауагъдадон хъомыс фаг уыдзӕн республикӕйы цӕрджыты урссаджы продукттӕй ифтонг кӕнынӕн. Хицауады сӕрдар профилон ведомствӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй паддзахадон зӕххытӕй хъӕууон хӕдзарадон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыдонӕн саразой ревизи, нысанмӕздӕхтӕй сӕ пайда кӕныны нысанӕн, ӕмӕ информаци бавдисой хицауадмӕ. Профцӕдисты бӕстыхай нымад цӕуы юстицийы министрады исадыл. Цалдӕр азы размӕ фыццаг уӕладзыджы ӕрдӕг лӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕнадон организаци Профцӕдисты советӕн. Уыцы хъуыддагыл разы не сты юстицийы министрады. 2010 азы августы мӕй ӕппӕт дунейыл дӕр апарахат фотоныв, цыран пырх бӕстыхаймӕ бахизӕны асинты сӕрмӕ ныссагъд спырхгонд танчы хай. Хӕсты фӕстӕ Уӕрӕсейы ххуысы руаджы цалцӕггонд ӕрцыд профцӕдисты бӕстыхай. Уый арӕзт ӕрцыд куыд паддзахадон объект, танчы хай та ныууагътой куыд ӕвдисӕн, афтӕ. 2010 азӕй фӕстӕмӕ бӕстыхай официалонӕй кусы Хуссар Ирыстоны юстицийы министрад. Уӕлдӕр тӕрхондон 2010 азы бӕстыхай банымадта юстицийы министрады исадыл. После назначения столкнулся с удивительным для меня фактом. Оказалось, что Министерство юстиции арендует свои же помещения у сторонней организации. Своим постановлением правительство передало это здание на баланс Министерства юстиции в оперативное управление. Еще один удивительный факт, что в это же время для сотрудников Министерства юстиции, для подведомственных органов Министерства юстиции не хватает рабочих мест, не хватает банальных кабинетов, и в нарушение трудового законодательства ни Министерство юстиции, ни подведомственные органы не могут обеспечить своих сотрудников рабочими местами. Юстицийы министрад фыстӕг арвыста генералон прокуратурӕмӕ, цӕмӕй барадон аргъ конд ӕрцӕуа ӕхсӕнадон организацийӕн паддзахадон кабинеттӕ раттын ӕмӕ сын ӕртыккаг гоймӕгтӕн алы аз дӕр арендӕ фидын закъонмӕ гӕсгӕ раст у ӕви нӕ, уымӕн. Цалдӕр азы размӕ бӕстыхайы фыццаг уӕладзыг, кӕцы у паддзахадон исад ӕмӕ ис юстицийы министрады оперативон разамынды бын, лӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕнадон организаци Республикӕ Хуссар Ирыстоны профессионалон цӕдисты советӕн. Ӕдӕппӕтӕй лӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕз кабинеты. Кабинеттӕ раттынӕн закъонон бындур нӕ уыд. Мы обратились месяц назад в прокуратуру, чтобы они дали правовую оценку такому, скажем так, в кавычках, эффективному использованию государственного имущества, еще и тратя бюджетные средства на эти цели. Мы получили ответ Генеральной прокуратуры, в котором черным по белому указано, что мы необоснованно платили арендную плату Совету профсоюзов. Сейчас мы предпримем все возможные усилия, чтобы, соответственно, вернуть те деньги, которые годами оплачивались Совету профсоюзов. Эта ситуация продолжалась не один, не два года, это уже несколько лет, поэтому с этим вопиющим фактом надо что-то делать. Фарс рафӕлгъауыны нысанӕн нӕ исӕн къорд бахатыд профцӕдисты сӕрдар Джергаты Жаннамӕ. Ӕхсӕнадон баиугӕнды ныфс ис, зӕгъгӕ сын Хуссар Ирыстоны ног къухдариӕгад баххуыс кӕндзӕн фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн. Организацийӕн цы кабинеттӕ ис, уыдон сыл сфидар кӕнгӕйӕ. Министр юстиции посчитал, что арендная плата выплачивается незаконно, постольку, поскольку это здание целиком принадлежит Министерству юстиции. Они у нас года 4 находятся, занимают три помещения, которые были нам выделены, и платят за это арендную плату. Когда здание передали Министерству юстиции, мы со своими недовольством, конечно, обращались в правительство неоднократно. Правительство решило так: выделить вот эту часть первого этажа и оставить эту часть за профсоюзом. Однако письменного подтверждения это не нашло. Оно было передано просто устно. Мы направили письмо президенту, чтобы он как-то нас поддержал, понял наше вот такое положение. И мы написали письмо и в прокуратуру, мы там были, мы объяснили наше положение. Я думаю, что исход должен быть положительным. Генералон прокуратурӕйы басгӕрсты хатдзӕгтӕ сбӕлвырд кодтой, зӕгъгӕ, бӕстыхайы хицауы, ома юстицийы министрады ӕмбӕстагон кодекс фехалгӕйӕ бахъуыд закъонмӕ гӕсгӕ йӕхи чи уыд, уыцы ӕртӕ кабинеты. Уӕлдӕр банысангонд ӕхсӕнадон организацийӕ ӕххуырсты райсын. Биазырты Стелла, Гӕззаты Елена, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы раз дарддӕр дӕр карзӕй лӕууы бырон ӕфснайыны фарст. Бырон дарддӕр дӕр ласынц Цхинвалы цӕгатхаймӕ. Уыцы бырондон та рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ судзынц ӕмӕ йӕ фӕздӕгӕй фӕтыхсынц ӕввахсӕм чи цӕры, уыцы адӕм. Бырондон та сыгъд ӕрӕджы. Проблемӕ иуварсгонд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг кодта Коцты Зӕринӕ. Хъӕбӕр цардагон броны полигоны арӕзтады ныхмӕ цӕхгӕр бирӕ адӕм уыд йӕ рӕстӕджы, зӕгъгӕ, экологийӕн бакӕндзӕн стыр зиан. Фӕлӕ ӕрдз ӕмӕ сатӕг уӕлдӕфы хъахъхъӕнджыты тас уыд ӕнӕхъуаджы. Ног полигон кӕд арӕзт ӕрцыд, уӕддӕр горӕтмӕ хӕстӕг рӕтты цӕрджытӕ калынц сӕ брон. Хуссар Ирыстоны дарддӕр дӕр карзӕй лӕууы броны утилизацийы фарст. Уымӕн ӕмӕ кӕд ног полигон арӕзт ӕрцыд ӕмӕ йӕ арӕзтадыл цъус финанстӕ хардзгонд не рцыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ ныры онг дӕр нӕ кусы. Брон куыд ластой, афтӕ ласынц Цхинвалы цӕгатхаймӕ, раздӕры брондонмӕ, кӕцыйыл рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бафтауынц зынг. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ ӕндӕр ӕхсӕв хуыссын кодтой арт. Ӕрмӕстдӕр сын райсомырдӕм бантыст зынг банымӕг кӕнын. Брондоны тӕфӕй цӕрджытӕ тыхсынц ӕппынӕдзухӕй, фӕлӕ куы ссудзы, уӕд ӕввахс районы цӕрджытӕ сӕ бон нӕ вӕййы сӕ рудзгуытӕ бакӕнын дӕр. Хъӕбӕр цӕрдӕгон брӕтты полигон эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 2 азы размӕ. Арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ног брондон дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон стандарттӕн. Хъӕбӕр цӕрдӕгон брӕттӕ утилизацигонд цӕудзысты сӕрмагонд технологимӕ гӕсгӕ. Иуыл сӕйрагдӕр домӕн полигоны алыварс территори броны бын фӕкӕнынӕй бахизын ӕххӕст ӕрцыд. Кусы брон пресс кӕныны фӕдыл сӕрмагонд ифтонгад. Хъӕбӕр цардагон броны полигон куы скуса, уӕд скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны цӕрджыты иудадзыгон проблемӕ. Фарст уый мидӕг ис, ӕмӕ брондон ныры онг цӕмӕн нӕ кусы? Ацы фарсты фӕдыл мах бахатыдыстӕм профилон ведомствомӕ. Механизм финансирования, то есть это в первую очередь разработать тариф на переработку коммунальных отходов. После разработки тарифа, как он уже будет разработан, полигон вступит в рабочую фазу, то есть будет уже текущая работа полигона, то есть он заработает в рабочем порядке. Эксплуатацигӕнӕг организаци ныффӕлвӕрдта бауырнын кӕныныл, зӕгъгӕ, куыстуат ныридӕгӕн дӕр цӕттӕ у куыстмӕ ӕрывналынмӕ. Полигон сӕрмагонд техникӕ специалисттӕ ӕппӕтӕй дӕр сты хӕст, нӕй сын ӕрмӕстдӕр тарификаци, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уымӕн дӕр саразӕн ис. Ӕцӕг ӕмбӕрстгонд нӕу, брондӕттӕ нырма уӕлдӕф фӕззӕджы тӕфӕй цас рӕстӕг хъӕстӕ кӕндзысты, цалынмӕ профилон ведомствӕтӕ сӕ тарифтӕ аразыныл кусой, уӕдмӕ. Мӕскуыйаг микрорайоны сфӕлӕттӕн та ногӕй сӕ улӕфты рӕстӕг фенад, уымӕн ӕмӕ сын цалдӕг уӕлдӕфмӕ хъазынӕн фадат нӕй. Чертхъоты Регина, Коцты Зарина, Бететы Алим, информацион рауагъд. Абон. Ныр ӕвдӕм хатт культурӕйы министрады цур адӕмон сфӕлдыстады центр ауагъта фотоконкурс «Хуыздӕр фотонывтӕ». Бӕрӕг цыдысты дыууӕ номинацийы. Йӕ фӕстиуджыты тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Анахарсисы номыл библиотекӕйы уагъд ӕрцыд ӕвдӕм республикон фоторавдыст Хуссар Ирыстон 2022. Ӕрвылаз дӕр равдыст бацӕттӕ кӕны культурӕйы министрады цур адӕмон сфӕлдыстады центр. Конкурсы хайад райсыны нысанӕн куырдиӕттӕ истой фӕндзӕм августмӕ. Конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ автор хӕсджын у, цӕмӕй йӕхӕдӕг сӕрмагондӕй бавдиса йӕ куыст. Фотонывтӕй алкӕй бын дӕр фыст ис, ист кӕд ӕрцыд, куысты ном ӕмӕ авторы ном, мыггаг ӕмӕ фыды ном. Ӕдӕппӕт конкурсы хайад райста 26 адӕймаджы. Побольше номинаций у нас бывало. У нас бывала и фауна, и флора, и достопримечательности Республики Южная Осетия, и пейзаж, и портрет. Но в этом году мы взяли только две номинации, два жанра. Очень много интересных работ. Нам будет очень трудно сегодня оценивать, потому что на первые места выходит сразу несколько, а на второе сразу несколько. Компетентон жюрийы сконды уыдысты адӕмон нывгӕнӕг Цхуырбаты Тамерлан, сгуыхт нывгӕнӕг Битеты Алан, культурӕйы сгуыхт архайӕг Гуыцмӕзты Елизавета, культурӕйы министрады минӕвар Наталья Жуйкова ӕмӕ методист Цхуырбаты Арианна. Фотонывы гъӕдӕй суанг йӕ сфӕлдыстадон хицӕндзинӕдты онг дӕр жюрийы сконд ӕппӕт дӕр иртӕста. Уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг сты хъӕлӕстӕ банымайыны фӕстӕ. Дыууӕ номинацийы дӕр призон бынӕттӕ дихгонд ӕрцыдысты 12 фотонывыл. Уымӕй уӕлдай ма фондз хайадисӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Адӕмон сфӕлдыстады республикон центры сӕрмагонд призтӕй, ӕхцайы премитӕй та хайадисджытӕ се ппӕт дӕр. 26 августы Ногдзауты парчы уагъд ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр ма иу фоторавдыст ахӕм номимӕ «Остановись мгновение». Уӕд арӕзт цӕудзысты конкурсы кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ. Уый фӕстӕ та уагъд ӕрцӕудзӕн уӕлахиздзауты дипломтӕй схорзӕхджын кӕныны официалон церемони. Наряду с фотовыставкой мы будем проводить и народные игры. Они тоже очень полюбились детям, в основном дети принимают участие. И, надеюсь, придут люди и получат удовольствие. На фотовыставке мы будем представлять не только победителей данного фотоконкурса, но и всех фотоконкурсов, которые мы проводили, которые заняли призовые места. Эти фотографии мы тоже будем представлять. Фотоконкурс алы фотографӕн дӕр хорз фадат у йӕ куыстытӕ равдисынӕн ӕмӕ уый фӕстӕ та йӕ карьерӕйы размӕцыдӕн. Тедеты Роза Гобозты Агуындӕ, Пететы Алим, информацион рауагъд абон. Цхинвалы уагъд ӕрцыд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зарӕггӕнджыты хайадистӕй хӕрзаудӕн концерт. Цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Мадзалмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Остановите войну, что ж творите вы, люди, и пускай все живут. Ведь судный день нас Господь всех осудит. Аншлагимӕ патриотон зарджытӕ сӕххӕст кодтой Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ. Донбассы сӕрмагонд хӕстон операцийы Хуссар Ирыстонӕй хайад чи исы, уыцы хӕстонтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт нӕ хӕстонты тыххӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ хъӕбатыр хъахъхъӕнджыты номыл зарджытӕ арф хъардтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Алы номер дӕр стыр тӕлмӕнтӕ уагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл ӕмӕ йӕ кӕрон хъуыст стыр къухӕмдзӕгъд. Цхинвал, мы мир здесь сохраним. Цхинвал, пусть Бог тебя хранит. Цхинвал, для нас ты стал герой. Город мой, город твой, он наш с тобой. Нӕ хӕстонты фарс балӕууыны нысанӕн концертмӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта хӕрзаудӕн концерты хайадисджытӕн ӕмӕ банысан кодта, фронты раззаг хаххыл ӕфсӕддонтӕн ахсджиаг кӕй у, адӕм сӕм цы зӕрдӕ дарынц ӕмӕ сӕ куыд уарзынц, уый. Уӕ иу иннӕ ивта мӕ иу къуымборсы слӕууыди. Стыр бузныг уын, уӕ дзурджытӕ афтӕ риуы кӕй сӕфтой, мӕ зӕрдӕмӕ кӕй хъардтой, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр ӕмбары абон ӕнӕ Донбассӕй дӕр Ирыстоны зӕххыл 14 азы размӕ сывӕззау бонтӕ сыди, мӕ абон дӕр 14 азы размӕ 10 августы нема Ирыстоны лӕппутӕй сӕ удтӕ фӕхъуыдис. Ничи хъуыды кодта 14 азы размӕ августы кӕрон уырыс нӕ куы банымадта, кӕй ма бахъӕуджын мигӕнӕн сисынмӕ хӕссын. Фӕлӕ табон дӕр нӕ хъайтартӕ, не фсымӕртӕ мигӕнӕн систой, райгуырӕн бӕстӕ сӕм куы фӕзырдта, уӕд. Мӕнӕ зӕхмӕ кӕд нал ӕруагътой хӕсты, уӕддӕр йӕ сӕр кӕм сдардта, ам хӕсынч, мӕ сӕмӕ ӕмбарӕм. Донбассы зӕххыл уымӕн хӕсынч, сӕмӕй хӕсын нӕ зӕххыл ма бахъӕуа. Мӕ уым лӕууын кӕнӕм иумӕ. Мӕ уыдон дӕр сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ ӕххуыс, хъуыдыйӕ дӕр куы хотой, хъуыдыйӕ дӕр ӕххуысы, уӕддӕр сын у бирӕ ӕнцондӕр. Нӕ Хуыцау дӕр, Уастырджи дӕр, мӕ сын нӕ зӕдтӕ мӕ нӕ зуӕрттӕ дӕр ӕххуысгӕнӕг куыд уой, ахӕм арфӕ сын ракӕнӕд. Концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уой, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыцы хӕстонты фарс балӕууыны нысанӕн. Биазырты Стелла, Гӕззаты Лена, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 18. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 17. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 17. Рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 30 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.